Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka dapat taberkumpul pada tempat yang sangat mulia nyoe dengan maksud dan tujuan, yaitu temu ramah antara alumni dan santri-santri Dewan Guru yang mantong berkecimpung hinoe i dayah Nahdlatul Ulum. Kemudian dilikot daripada nyan, seulaweuet beserta saleuem mari sama-sama geutanyoe hadiahkan keu pangkuan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem hormat dan yang mulia nyang phon that keu pada abu rohani geutanyoe bersama, yaitu Walid serta keluarga, dan kepada abah serta keluarga, abi serta keluarga, dan mandum-mandum dewan guru, gét droeneuh nyan nyang inong atawa nyang agam, nyang mantong seutia neuh, neubakti droeneuh, neuseumeubeuet, neupeurunoe ubena aneuëk bansa, mandum-mandum nyan adalah ibadat nyang hana teuhingga pahalanya. Saleuem yang terhormat sekali saudara-saudara kamoe mandum, gurée-gurée kamoe mandum, mandum alumni nyang ka neususah payah neuhadirkan acara nibak malam yang sangat daripada nyan, namun judul acara nibak malam yang berbahagia nyoe nyang geubri kepada ulôn tuan, yaitu peran dan tantangan alumni di zaman milenial. Nyan adalah. Cuman nyoe ka mangat até lôn bacut ka lôn teupeue milenial. Ka? Cuman daripada beuklam-beuklam lôn hija lé milenial. Putra milenial nyan. Milenium, milenium 2000. Ya, kan? Jadi, keu milenium, keu milenium 2000. Cuman nyoe ka 2019 bukai balek bacut, ka ikheun milenial. Ya, rupanya nyoe cit. Milenial nyang keuh milenium. Cuma milenium hana teupeue cit putra milenium nyan. Ka, adak hana teupeue, tapeugah cit laju. Peran dua boh masalah di sinoe yang disampaikan bak lôn kepada santri-santri ataupun dewan guru yang menetap hinoe i dayah. Yang pertama yaitu peran. Cukup brat rayeuk, yaitu peran alumni di gampông. Yang pertama, mempertahankan nama baik dayah. Dayah Nahdlatul Ulum. Nyan brat that-that. Pakon meunan? Karena meunoe, na saboh kejadian yang cukup sangkeng. Neukalon, lôn peugah saboh sejarah yang kejadian di gampông i Tuding, yaitu dayah geutanyoe. Peue kheun? Jadi bak saboh uroe, sidroe ureuëng syik aneuëk miet geuneuk jak jok bak beuet u dayah Bayu. Nyoe beutôi lôn peugah. Kon haba yaitu lôn karang. Pakon geuh nyang geuneuk jak jok keunoe? Rekomendasi lôn tuan. Ya, jadi lôn rekom geutanyoe maklum, teungku si agam lôn, lôn keuneuk jak jok u dayah, ho lôn jak jok. Meunyoe neutanyong bak lôn, Bayu. Karena lôn sinan di Bayu. Meunyoe tanyong u laén, hom neuh. Nah, jadi ka lheueh geutanyoe maklum, meurumpok deungon ureuëng laén, geupeugah treuk, ho nyang na janana laju aneuëk nyoe. U Bayu. U Bayu nak jok, geukheun. Nyan aneuëk peubangai aneuëk miet. Nyan geukheun. Meunyoe u Bayu nak jok, aneuëk peubangai aneuëk miet. Jadi haba nyan kuteupeue lôn, untông kon ikeue lôn geukheun. Adak meuikeue lôn, tham bai goe tho. Ka? Untông kon ikeue lôn, haba ureuëng laén troh bak punyueng lôn. Jadi bak geupeugah di raya meunan. Oh, meunan. Jadi lôn tanyong bak droe dan neupeutroh bak ureuëng nyan. Beuh, jeuet geukheun. I gampông Meunasah Dayah nyoe hana ceukat Simpang Keramat tu, karena lôn tinggai di Simpang Keramat, gampông Meunasah Dayah. Ha, kan? Jadi, lôn teupeugah bak droe dan neupeutroh bak ureuëng nyan. Ci neukalon siat i gampông Meunasah Dayah nyoe, na teungku laén seulaén Teungku i Bayu? Ci neukalon tak? Meunyoe na, ilôn keuneuk cium ateueh di uroe nyoe. Nah, jadi nyan lagée-lagée nyan keuh yaitu masalah yang terjadi dalam masyarakat yang patut sekali geutanyoe mempertahankan, nyan itulah peran sebagai alumni. Yang pertama, yaitu mempertahankan nama baik dayah. Mempertahankan nama baik dayah, göt yaitu troh daripada ureuëng laén dan teuleubeh-leubeh lé geutanyoe. Nyoe bèk neupeugah aku deungon ureuëng pèt-pèt dah. Göt yaitu yang terjadi bak diri geutanyoe. Kiban yaitu terjadi bak diri geutanyoe. Ka. Jadi lé geutanyoe aneuk miet, göt yaitu santri nyang agam ataupun santri nyang inong. Ka. Jadi lé geutanyoe bèk kayém that galom. Jeuet yaitu keu santri Nahdlatul Ulum. Meunyoe kayém that galom, nyan yaitu ditakutkan. Ya, ditakutkan lé geutanyoe hanya sebentar yaitu tinggal di dayah. Pakon meunan? Karena beunakheun na nyang galau pike keu Honda Raya. Kan? Na nyang galau pike keu HP cilet-cilet. Ya. Na nyang galau nyang karek bacut pike keu dara barô. Ya. Na nyang galau nyang ka inong karek bacut teuingat keu tupo linto. Ya. Jadi, nyan keuh curak-curak, yaitu pemikiran nyang jeuet, yaitu galau. Teuleubeh-leubeh. Ya, teuleubeh-leubeh tanyoe nyang ka agam-agam nyang ka rayeuk-rayeuk, santri agam nyang ka rayeuk, itu sangat yaitu dibutuhkan perannya, yaitu óh watèe trok u gampông. Sangat dibutuhkan. Ya, jadi peran yang pertama lé geutanyoe adalah selaku, kamoe selaku alumni adalah hai keunan na teupeue nyang bahwa troh u gampông ijikot geutanyoe adalah teungku. Jadi, namun digala troh teungku, doa silahkan kepada teungku. Nyan doa jeuet ureuëng laén. Nya, bubak Abu Munsi. Kah? Doa jeuet ureuëng laén bubak Abu Munsi. Jadi, barangkasoe jeuet phon doa. Namun doa tetap terakhir bak Abu Munsi. Ka. Kemudian yang kedua meunan cit talikin manyét. Ya. Jadi talikin manyét kadang-kadang ladôm geupeugah lé ureuëng ka oi geuh. Nyoe teungku ka oi lôn neutalikin siat Abu Munsi lôn. Maka beurangkatlah lé geutanyoe talikin. Dan lain sebagainya. Ya, seumeubeuet cit ka nyan adalah tugas utama. Seumeubeuet tugas utama. Kemudian dilikot daripada nyan, ya, nyan yang termasuk yaitu bahagian-bahagian lôn peugah. Bahagian-bahagian tentang yaitu peran geutanyoe. Pimpinan jamaah, jamaah sembahyang, jamaah zikir, dan lain sebagainya.